special day. Hi Kuya Jong, happy birthday. Wish you all the best in life. Unta dagaan pa ka sa Ginoo og daghang pang kinabay long life and enjoy your life as you turn basta okay ang edad gataas ra na pero hinaot nga daghan pang blessing nga moabot kanimo. Go lang sa life and ang ting kanunay. Okay? Have a blessed birthday. Bye. Ay, happy birthday! Kung birthday ni mo ron, birthday po na ko ka. Char. Wish you all the best in life. Ano, dyan, padayon dito sa itong mga ginabuhat adlaw-adlaw. Halong for me, Once again, happy birthday! Happy birthday. Mga birthday to come and always good health and more birthday, more birthday and always happy and always ingat sa trabaho and I love you. From Tita! Jung, happy birthday! Happy birthday, mate. More birthday to come. God bless you for me. Happy birthday. Sir, happy birthday, sir. Ang pinaramente. God bless you always and more birthdays to come. Yeah. Hi, Sir Jong. Happy birthday. Enjoy your day. God bless. More birthdays to come. Happy birthday, Lord. Unta nga, mutaas pa ka. Ano sa pag-iwag mo? Unta makakawag niya sa inyo ugma. Bukas. Tapos may ugma. Tapos sa pag-iwag yung greetings, guys. Health lang sa imo, Jong. O, parang happy na dyan ka magpakasal. Happy na yun. So ayaw kalimta, mag-donate nig baki, o tuba, isa ka drum, o saging, isa ka drum, o ginamos sa ka drum. O usapon na ko Jong, happy birthday. And ako ginalos na ko mga more birthday to come. O unta maka-anak ka og dusina para sa kaplaton tanan na ano, naay pulis, naay pulis, naay general, ana tapos naay abogado, naay doktor, napoy tulisan, naay gawatan, ana kompleto siya ha. So unta maka-anak ka og dusina, maulang to. Happy birthday. Ay, mahal. Happy birthday to you. Wish you all the best. More candles blessings to come and more candles to blow and unta nga hindi ka bago sa itong relationship, whatever man mga temptations or mga pagsula na mabot sa itong dalawa, naot laban magyapon to no bisag sige tag-away marag kapit na gumilangan sa away pero always remember na love kita and no man yung mga istorya sa mga tao nila expectation na ako sa itong relationship iignan lang mo kay iignan man lang happy birthday again and